Da'nyeic Ko^lin^to 11 zaang. Domh hoz dauh gorngv Baulo zoux gong-zoh nyei zorng-zengx. Yiem naaiv 11 zaang, Baulo caux Ko^lin^to jiu-baang mienh gorngv waac hnangv zuoqc haic nyei mienh. Baulo kuinx ninh mbuo gorngv, wuov zanc ninh mbuo se caux Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo yaac buatc ninh za'gengh cau fiem ninh mbuo. Weic mbuo nor, naaiv zeiv fienx za'gengh maaih lamh longc haic, maaih ziex nyungc orn mbuo nyei hnyouv. Ko^lin^to Sou nqa'haav laai naaiv douc gauh camv se gorngv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor heuc Baulo zoux Giduc nyei gong-zoh. Yiem da'10 zaang, mbuo buatc mengh nyei ninh za'gengh zoux dauh Giduc nyei gong-zoh. Naaiv zaang yaac benx yietc douc gorngv taux ninh zoux gong-zoh, benx ninh nyei sic-jeiv waac hnangv jiex mingh. Da'1 taux da'3 yiemc ninh gorngv, Yie tov meih mbuo longc noic diev jienv muangx yie gorngv deix baav ga'naaiv-hngongx waac. Mv baac meih mbuo zungv diev jienv nyei. Yie nzaeng jienv meih mbuo hnangv Tin-Hungh nzaeng jienv meih mbuo nor, weic zuqc meih mbuo se hnangv dauh cing-nzengc nyei sieqv. Yie laengz bungx bun yietc dauh dorn. Wuov dauh dorn se Giduc. Mv baac yie nzauh heix Haawaa hnangv haaix nor zuqc naang longc guv guaix nyei sic nduov, meih mbuo yaac hnangv wuov nor haih zuqc nduov. Meih mbuo nyei hnyouv ziouc pien mi'aqv, maiv cing-nzengc, maiv ziepc zuoqv nyei gan Giduc. Wuov zanc Baulo mingh Ko^lin^to jiu-baang zunh kuv fienx. Ninh mbuo zipv Giduc yaac duqv caux Tin-Hungh jiu tong. Hnangv Baulo gorngv ziangh yaac dingc jienv zinh ninh mbuo benx Giduc nyei mienh. Haaix zanc mbuo zunh fai njaaux Ging-Sou fai zoux zingh ginx, mbuo oix zuqc gorngv hec duqv bieqc hnyouv. Mbuo ganh oix zuqc mengh baeqc, muangx nyei mienh yaac mengh baeqc. Weic zuqc nzunc baav zunh doz mienh fai njaaux Ging-Sou fai zoux zingh ginx nyei mienh zungv maiv mengh baeqc. Muangx nyei mienh yaac maiv hiuv duqv ninh gorngv nyei zien se haaix nyungc eix leiz. M'nziex laaix nzunc baav mbuo ba'laqc hnamv taux baamh mienh nyei cong-mengh camv jiex ndaangc, ziouc maiv maaih haaix nyungc haih tengx duqv lingh wuonh nyei jauv. Weic naaiv njaaux fai zunh doz fai zoux zingh ginx, mbuo oix zuqc gorngv Ging-Sou nyei waac hec duqv mengh baeqc. Muangx nyei mienh yaac hnangv buatc Giduc nqaengc nyei. Baulo tov daanh Baulo caux daanh ninh zoux nyei gong wuov deix zoqc nyei mienh gorngv, Tin-Hungh heuc Baulo daaih zunh kuv fienx, maiv zeiz heuc Baulo daaih zoux zunh doz mienh yiem haaix norm jiu-baang goux yaac dorh jiu-baang mienh. Mv baac Baulo nyei gong se cuotv mingh taux norm-norm dorngx zunh kuv fienx. Baulo yaac gorngv ninh ganh se hnangv hngongx haic nyei mienh. Ninh yaac koi hnyouv mbuox jiu-baang, ninh za'gengh cau fiem haic ninh mbuo, hnangv Tin-Hungh nzaeng jienv ninh mbuo nor. Ninh oix caux ninh mbuo gorngv taux Giduc gauh camv. Mv baac wuov zanc ninh oix zuqc gorngv beu jienv deix ninh ganh. Ninh cingx daaih gorngv, Muangx yie gorngv deix baav ga'naaiv-hngongx waac. Yiem naaiv zaang, Baulo nzamc taux naaiv joux waac camv nzunc nyei. Hnangv yiem da'1 yiemc ninh gorngv, Yie tov meih mbuo longc noic diev jienv muangx yie gorngv deix baav ga'naaiv-hngongx waac. Taux 16 yiemc ninh aengx gorngv, Yie aengx gorngv nzunc, haaix dauh maiv dungx laaic yie zoux mienh hngongx mienh. Mv baac meih mbuo funx yie zoux mienh hngongx mienh nor, Tov meih mbuo sueih yie zoux hnangv mienh hngongx mienh, yie ziouc haih bungx deix waac-maux. Baulo gorngv ninh laengz benx dauh mienh hngongx mienh. Eix leiz se ninh oix zuqc caux laaic ninh maiv zoux gong-zoh wuov deix Giduc mienh gorngv jaiv sin, weic beu jienv ninh ganh. Naaic se hnangv zoux hngongx nyei sic, guangc zunh kuv fienx nyei ziangh hoc mingh gorngv waac beu ganh. Baulo oix zuqc hnangv naaiv gorngv weic beu jienv ninh ganh nyei gong, weic zuqc yiem Ko^lin^to jiu-baang maaih deix za'gengh daanh ninh nyei. Mbuo buatc yiem jiu-baang nyei daauh gitv lungh ndiev, jiez gorn liepc jiu-baang nyei ziangh hoc taux ih zanc, Saadaan laanh kuv fienx nyei gong ging borqc Giduc mienh, mv baac ninh maiv haih baaic jiu-baang zutc. Jiu-baang corc hiaangx jienv faaux. Gauh hiaangx siepv jiex se dongh yiem Ziouv Yesu cuotv seix liuz jiex mingh 100 hnyangx wuov douc lungh ndiev. Mbuo aengx buatc yiem jiez gorn maaih jiu-baang taux Giduc cuotv seix liuz aengx jiex mingh 315 wuov hnyangx, fai Meigaa waac gorngv 315 AD, se benx jiu-baang zuqc ging borqc nyei ziangh hoc. Nqa'haav jiu-baang cingx daaih aengx hiaangx jienv gormx nzengc Lomaa gunv njiec nyei ziouh dingh. Saadaan hiuv duqv ninh maiv haih laanh jienv jiu-baang, ninh ziouc tiuv za'eix bieqc taux jiu-baang gu'nyuoz hoic Tin-Hungh nyei waac. Ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei. Ninh zoux bun Giduc mienh maiv sienx, maiv muangx, maiv bieqc hnyouv Ging-Sou, yaac zoux bun mienh maiv oix muangx Tin-Hungh nyei zunh doz mienh. Hnangv yiem naaiv mbuo buatc, Saadaan ninh zoux hoic Baulo, bun mienh daanh Baulo. Baulo gorngv mengh ninh oix zuqc cuotv mingh zunh kuv fienx, mv baac ninh yaac weic jiu-baang nzauh heix, Giduc mienh zuqc Saadaan guv guaix nduov ninh mbuo dorngc jauv, hnangv Haawaa zuqc Saadaan nduov zoux dorngc Tin-Hungh. Baulo hiuv duqv Saadaan hnangv haaix nduov Giduc mienh yangh dorngc, sienx dorngc, aengx zoux dorngc Tin-Hungh. Jiex mingh da'feix yiemc Baulo gorngv, Weic zuqc haaix dauh mingh meih mbuo naaic zunh ganh dauh Yesu, maiv zeiz yie mbuo zunh wuov dauh. Meih mbuo a'hneiv muangx, meih mbuo yaac zipv ganh dauh Singx Lingh caux ganh nyungc kuv fienx, se maiv fih hnangv yie mbuo bun meih mbuo zipv wuov dauh Singx Lingh caux wuov nyungc kuv fienx. Ih jaax hnoi mbuo aengx buatc naaiv nyungc jaav nyei leiz, se mienh zunh taux ganh dauh Giduc, ganh dauh Singx Lingh caux ganh nyungc kuv fienx. Jaav nyei leiz hoic zuqc Giduc mienh camv haic. Jiex daaih maiv nangc lauh, maaih guanh baaux nzung nyei mienh mbuox heuc Yesu Giduc Superstar fai Jesus Christ Superstar. Ninh mbuo gorngv Ziouv Yesu maiv zeiz Tin-Hungh, maiv za'gengh maaih jiex naaiv dauh Ziouv Yesu. Ninh mbuo maiv sienx gorngv Ziouv Yesu se yiem yietc dauh cing-nzengc nyei m'sieqv dorn cuotv seix daaih. Ninh mbuo ziouc zaangc ganh dauh Yesu, dongh maiv zeiz Ging-Sou gorngv taux nyei nduov mienh. Yiem Ging-Sou gorngv taux Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic, ninh mbuo yaac maiv sienx. Ninh mbuo cingx daaih aengx gorngv taux ganh dauh Yesu. Weic zuqc yiem wuov biei buonv kuv fienx sou, Ziouv Yesu se mbuoqc horngh nyei Ziouv, zanc-zanc zoux mbuoqc horngh sic. Ziouv ganh yaac weic baamh mienh caux baamh gen nyei yietc zungv zuiz daic. Mv baac hnangv mbuo gorngv jiex daaih naaiv jauv mienh, ninh mbuo nqemh yaac maiv sienx gorngv Ziouv Yesu zoux Tin-Hungh yaac zoux baamh mienh. Mv baac zien nor, dongh zinh ndaangc jiez gorn liepc jiu-baang nyei lungh ndiev. Mbuo Giduc Mienh sienx nyei leiz-nyeic se gorngv taux Giduc Yesu benx zien Tin-Hungh yaac dongh zien baamh mienh. Jiex mingh da'5 taux da'6 yiemc Baulo gorngv, Yie hnamv daaih yie maiv zeiz gauh faix yietc deix wuov deix domh gong-zoh. Maiv gunv yie maiv haih gorngv waac mbiaangc, yie maaih wuonh zaang. Naaiv deix jauv yie mbuo yiem maanc sic biux mengh bun meih mbuo hiuv liuz aqv. Za'gengh zien nyei nor, Baulo se zoux hnangv da'yietv wuov dauh gong-zoh fai domh gong-zoh. Mv baac yiem naaiv ninh gorngv, Yie hnamv daaih yie maiv zeiz gauh faix yietc deix wuov deix domh gong-zoh. Baulo hnangv naaiv nor gorngv weic mbuox Ko^lin^to Zingh jiu-baang mienh hiuv duqv ninh caux ganh dauh gong-zoh se fih hnangv nyei. Mv baac ninh mingh caux Ko^lin^to Zingh jiu-baang mienh yiem wuov zanc, ninh ganh bangc ninh ganh nyei buoz-zaux lunh ndie-ndopv lorz nyanc. Maiv gunv ninh gorngv waac suonc zingh suonc eix nyei mienh, yaac maaih Giduc korv-lienh mienh nyei hnyouv. Naaic yaac maiv zeiz gorngv ninh se maiv zeiz gong-zoh. Naaiv hnangv Baulo zuqc aapv jienv, bun ninh oix zuqc gorngv beu jienv ninh ganh. Baulo se yietc dauh guai haic nyei mienh, hiuv Ging-Sou longx, mv baac ninh longc pu-tong waac njaaux muangx nyei mienh hec duqv bieqc hnyouv. Naaiv se Baulo zunh kuv fienx nyei za'eix. Baulo gorngv ninh maiv haih gorngv waac mbiaangc. Naaiv maiv zeiz. Mv baac mbuo hnamv daaih ninh se longc pu-tong hungh hec bieqc hnyouv nyei waac zunh kuv fienx njaaux Ging-Sou tengx Ko^lin^to jiu-baang mienh. Weic zuqc mbuo zaah mangc Baulo fiev nyei ziex buonv Ging-Sou biux mengh taux beiv ganh dauh mienh nor, ninh za'gengh maaih wuonh zaang caux cong-mengh gauh hlang pu-tong mienh. Jiex mingh da'7 taux da'9 yiemc, Baulo gorngv, Yie zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx bun meih mbuo muangx, yaac maiv heuc meih mbuo cuotv fin-kouv. Yie yaac zatv ganh zoux faix weic bouh meih mbuo faaux. Hnangv naaiv zoux, yie zoux dorngc fai? Yie yiem meih mbuo naaic zoux gong nyei ziangh hoc, maaih ganh deix jiu-baang juang yie. Naaiv se hnangv yie luv ganh deix jiu-baang nyei nyaanh weic tengx meih mbuo nor. Yie caux meih mbuo yiem wuov zanc, yie qiemx zuqc haaix nyungc, yie maiv feix luic meih mbuo haaix dauh. Yie qiemx zuqc nyei se yiem Maa^si^ndo^nie daaih wuov deix gorx-youz tengx yie gaux longc. Zinh ndaangc yie maiv feix luic meih mbuo, taux nqa'haav hingv yie yaac maiv feix luic meih mbuo aqv. Baulo maiv longc Ko^lin^to Zingh jiu-baang mienh tengx fin-kouv nyei nyaanh. Ninh yiem Ko^lin^to jiu-baang tengx ninh mbuo lauh nyei, mv baac ninh ganh lunh ndie-ndopv lorz ganh qiemx longc nyei zinh nyaanh. Mv baac ganh norm jiu-baang nyei mienh, mbuo hnamv daaih m'nziex benx Fi^lipv^poi jiu-baang nyei mienh, fungx deix nyaanh tengx juang Baulo, weic Baulo maaih ziangh hoc haih mingh zunh kuv fienx. Mv baac Ko^lin^to jiu-baang mienh maiv duqv tengx nyaanh ninh. Baulo ganh oix zuqc cuotv qaqv zoux gong kouv lorz nyanc. Weic naaiv mbuo yaac maiv haih funx gorngv Baulo se maiv zeiz zoux maaih mengh hoc nyei gong-zoh. Jiex mingh da'10 yiemc taux 12 yiemc, Baulo gorngv, Yie maaih Giduc nyei zien leiz yiem yie nyei hnyouv ziouc gaamv gorngv, yiem gormx Aa^kaa^yaa Saengv maiv maaih haaix dauh haih laanh duqv jienv yie bungx naaiv deix waac-maux. Yie weic haaix diuc hnangv naaiv nor gorngv? Yie maiv hnamv meih mbuo fai? Tin-Hungh hiuv duqv yie hnamv meih mbuo nyei. Yie ih zanc hnangv haaix nor zoux, yie yaac oix zoux jienv mingh weic maiv bun wuov deix gong-zoh maaih gorn-baengx bungx waac-maux gorngv ninh mbuo zoux nyei caux yie mbuo zoux nyei se fih hnangv. Baulo gorngv, ninh hnangv bungx waac-maux. Mv baac mbuo mienh muoz-doic aac, naaiv maiv zeiz. Weic zuqc ninh za'gengh benx hnangv ninh gorngv nyei waac. Ninh hnamv yaac weic jiu-baang mienh nzauh haic. M'nziex maaih ganh dauh gong-zoh gauh haih gorngv waac mbiaangc, yaac maiv zuqc hnangv Baulo zoux jienv ganh nyei gong, yaac aengx zunh kuv fienx. Mv baac Baulo zoux gong kouv nyei, yaac maiv duqv zipv Ko^lin^to Mienh nyei fin-kouv nyaanh. Ninh za'gengh zoux dauh gong-zoh bun mbuo mangc. 13 taux 14 yiemc, Baulo gorngv, wuov deix mienh zoux jaav gong-zoh. Ninh mbuo zoux nyei gong kungx nduov mienh hnangv. Ninh mbuo yaac goiv nyungc zeiv zoux hnangv Giduc nyei gong-zoh nor. Mv baac naaiv maiv zeiz mbuoqc horngh nyei sic. Liemh Saadaan yaac haih goiv nyungc zeiv zoux hnangv dauh njang-laangc nyei fin-mienh. Naaiv bun cing, yiem Ko^lin^to jiu-baang za'gengh maaih jaav nyei zunh doz mienh. Ninh mbuo bingx jienv bieqc mingh zoux Giduc jaav nyei gong-zoh. Ninh mbuo se Saadaan nyei gong-mienh, fu-sux Saadaan. Maaih deix mienh hnamv daaih Saadaan maaih jorng maaih nyiuv, maaih nyaah ngau maaih zaux. Ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc haic. Naaiv se hnangv mbuo muangx haiz Janx-Gikc nyei gouv. Janx-Gikc zaangc dauh zienh mbuox heuc Pan, PAN. Naaiv dauh zienh se maaih nqanx sin benx mienh, aengx maaih nqanx hnangv hieh zoih nor. Janx-Gikc hnamv gorngv Saadaan se hnangv naaiv dauh zienh. Mv baac mienh muoz-doic aac, gengh zien nor, naaiv se maiv hnangv Ging-Sou gorngv taux nyei wuov dauh Saadaan. Saadaan ganh yaac bingx jienv ninh nyei njoix zoux hnangv dauh njang-laangc nyei fin-mienh, bieqc taux jiu-baang nduov mienh. Se gorngv ninh daaih taux bun meih buatc nor, meih ziouc oix buatc ninh za'gengh ziangh duqv nzueic haic. Jiex mingh 15 yiemc, Baulo gorngv, hnangv naaic, Saadaan nyei bou goiv nyungc zeiv zoux hnangv baengh fim nyei Tin-Hungh nyei bou, se maiv zeiz mbuoqc horngh nyei sic. Taux setv mueiz ei ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo ziouc duqv siouc aqv. Saadaan yaac maaih ninh nyei gong-mienh fu-sux ninh. Ninh haih bingx jienv ganh nyei njoix bieqc taux jiu-baang, benx dauh njang-laangc haic nyei fin-mienh. Gan Saadaan wuov deix mienh yaac bingx jienv bieqc jiu-baang benx zunh doz mienh, nduov mienh camv, hnamv yaac oix ninh mbuo. Saadaan oix taaih ganh faaux, benx hnangv dauh njang-laangc haic nyei fin-mienh fai zunh doz mienh. Dauh dauh fu-sux Saadaan nyei gong-mienh ninh mbuo yaac taaih ganh fai oix bun mienh taaih. Naaiv bun meih haih zaah duqv cuotv gorngv haaix dauh za'gengh zunh Tin-Hungh nyei waac fai haaix dauh zunh jaav nyei kuv fienx. Jiex mingh 16 taux 19 yiemc, Baulo gorngv, Yie aengx gorngv nzunc, haaix dauh maiv dungx laaic yie zoux mienh hngongx mienh. Mv baac meih mbuo funx yie zoux mienh hngongx mienh nor, tov meih mbuo sueih yie zoux hnangv mienh hngongx mienh, yie ziouc haih bungx deix waac-maux. Yie ih zanc gorngv naaiv deix waac se maiv zeiz ei Ziouv Yesu oix yie gorngv. Se hnangv mienh hngongx mienh bungx waac-maux ceng ganh, weic zuqc maaih mienh camv nyei ei baamh mienh nyei eix bungx waac-maux. Yie oix fih hnangv nyei zoux aqv. Meih mbuo cong-mengh haic, cingx daaih a'hneiv diev jienv muangx mienh hngongx mienh. Naaiv Baulo gorngv ninh laengz benx dauh mienh hngongx mienh, yaac tov Ko^lin^to jiu-baang mienh diev jienv muangx mienh hngongx mienh nyei waac. Ninh gorngv, Yie aengx gorngv nzunc, haaix dauh maiv dungx laaic yie zoux mienh hngongx mienh. Mv baac meih mbuo funx yie zoux mienh hngongx mienh nor, tov meih mbuo sueih yie zoux hnangv mienh hngongx mienh, yie ziouc haih bungx deix waac-maux. Naaiv nyei eix leiz se ceng-hlo, benx hngongx nyei sic. Mv baac Ko^lin^to jiu-baang mienh yaac muangx jaav nyei wuov jauv ceng-hlo nyei fin-saeng. Baulo cingx daaih oix fih hnangv nyei zoux mienh hngongx mienh nyei sic se ceng-hlo. Yiem 17 taux 19 yiemc, mbuo doqc jiex daaih wuov, ninh gorngv, ninh ih zanc gorngv nyei waac se maiv zeiz ei Ziouv Yesu oix ninh gorngv. Se hnangv mienh hngongx mienh bungx waac-maux ceng ganh. 18 yiemc gorngv, weic zuqc maaih mienh camv nyei ei baamh mienh nyei eix bungx waac-maux, ninh oix fih hnangv nyei zoux aqv. Ko^lin^to jiu-baang mienh cong-mengh haic, cingx daaih a'hneiv diev jienv muangx mienh hngongx mienh, mv baac maiv muangx Baulo. Jiex mingh 20 wuov yiemc, Baulo aengx gorngv waac ziqv yiem Ko^lin^to daanh ninh wuov deix mienh. Ninh gorngv, weic zuqc haaix dauh aapv meih mbuo bouc ninh, haaix dauh zoux bun meih mbuo zuqc kuei, haaix dauh pienx meih mbuo fai taaih ninh ganh zoux hlo, fai mbaix meih mbuo nyei hmien, meih mbuo yaac diev jienv sueih ninh zoux. Yiem naaiv Baulo caux Ko^lin^to jiu-baang mienh gorngv hniev haic nyei waac. Ninh gorngv taux maaih deix jaav nyei fin-saeng dorh jaav nyei leiz mingh ndoh jienv Ko^lin^to jiu-baang mienh, kaux ninh mbuo lorz nyanc, taaih ganh faaux, mbaix ninh mbuo nyei hmien. Mv baac Ko^lin^to jiu-baang mienh corc a'hneiv nyei laengz diev jienv bun naaic deix jaav nyei fin-saeng gunv jienv zoux bun ninh mbuo hnangv nouh nor. Se gorngv beiv mangc nor, Baulo se benx hnangv ninh mbuo mau haic nyei fin-saeng. Hnangv jiex mingh 21 taux 31 yiemc, Baulo gorngv, Yie nyaiv haic oix zuqc nyiemc yie mbuo daamv faix, maiv haih hnangv naaic nor zoux. Maiv gunv haaix dauh gaamv bungx waac-maux gorngv haaix nyungc, yie gorngv hnangv mienh hngongx mienh gorngv nor, yie yaac gaamv bungx waac-maux gorngv wuov nyungc. Ninh mbuo zoux Hipv^lu Mienh fai? Yie yaac zeiz nyei. Ninh mbuo zoux I^saa^laa^en Mienh fai? Yie yaac zeiz. Ninh mbuo zoux Apc^laa^ham nyei zeiv-fun fai? Yie yaac zeiz. Ninh mbuo zoux Giduc nyei bou fai? Yie corc zoux bou gauh longx ninh mbuo. Yie gorngv hnangv butv ndin mienh nyei waac nor, yie zoux gong gauh kouv, zuqc wuonx loh gauh camv ninh mbuo, zuqc biaav-bin mborqv gauh camv, yaac buangh ziex nzunc kaav deix daic mi'aqv. Yie zuqc Yiutai Mienh longc biaav-bin mborqv biaa nzunc, nzunc nzunc 39 bin. Yie zuqc Lomaa Janx longc biaav mborqv buo nzunc. Yie zuqc mienh longc la'bieiv zong yietc nzunc. Yie yiem nzangv zuqc nzangv waaic zemh buo nzunc. Aengx maaih nzunc yie mbiouh jienv koiv-minc yietc hnoi yietc muonz. Yie zanc-zanc oix zuqc cuotv jauv mingh. Buangh hoic maengc nyei sic camv nyei, buangh zuqc wuom hlo haic hoic maengc, zuqc janx-zaqc caangv, zuqc ganh nyei juangc fingx mienh yaac zuqc Janx hoic maengc. Yiem zingh, yiem lomc, yiem koiv, zuqc buangh haih hoic maengc nyei sic, yaac zuqc jaav gorx-youz oix hoic maengc. Yie zoux gong kouv, diev kouv, camv nzunc yie maiv duqv m'njormh, hnyouv sie, jaang nqaatv. Camv nzunc yie diev ngorc, maiv maaih haaix nyungc nyanc, diev juangv, maiv maaih lui-houx zuqv. Maiv daan naaiv deix sic hnangv, yie hnoi-hnoi weic zuangx jiu-baang guaax hnyouv, hnangv hniev nyei ga'naaiv ngatv jienv yie nor. Maaih haaix dauh mau, yie yaac haiz caux jienv mau aqv. Maaih haaix dauh zuqc nduov baamz zuiz, yie yaac haiz hnyouv mun, hnyouv nzauh. Se gorngv yie oix zuqc bungx waac-maux, yie oix bungx waac-maux gorngv bun cing yie mau wuov nyungc sic hnangv. Ziouv Yesu nyei Die, Tin-Hungh, dongh oix zuqc yietc liuz ceng nyei Tin-Hungh, hiuv duqv yie maiv gorngv-baeqc. Baulo gorngv, Yie gaamv duqv yaac haih zaah duqv nyei taux yie yiem haaix norm douh zong daaih. Naaiv se tengx mbuo hiuv duqv Baulo benx haaix dauh. Wuov zanc Yiutai Mienh maaih leiz fitv fai mborqv zuiz-mienh, mborqv yietc nzunc 39 bin, weic maiv bun zuiz-mienh zuqc mborqv daic. Weic naaiv m'nziex ninh mbuo mborqv zuiz-mienh nyei ziangh hoc, ninh mbuo mborqv yietc bung dinx daanx 13 bin fai 13 nzunc, aengx mborqv yietc bung 13 nzunc, liuz fitv dinx daanx mbu'ndongx wuov deix dorngx 13 nzunc. Baulo gorngv, ninh ganh hnangv naaiv zuqc mienh fitv biaa nzunc mi'aqv. Yiem Ko^lin^to jaav nyei fin-saeng gorngv ninh mbuo benx cing-nzengc nyei Yiutai Mienh, benx guai haic nyei fin-saeng. Baulo lengc jeiv gorngv muonc taux gauh jienv jiex nyei se fu-sux Tin-Hungh. Ninh weic kuv fienx zoux gong gauh kouv ninh mbuo. Ninh kaav deix daic ziex nzunc mi'aqv. Gong-Zoh sou yaac maiv gorngv ndongc naaiv nyei muonc. Yiem naaiv ninh gorngv, ninh zanc-zanc buangh seix hnyouv nyei sic, haaix zanc yaac weic jiu-baang nzauh kouv. Ninh maiv zeiz liuc leiz yaac weic yietc norm jiu-baang guaax hnyouv hnangv, mv baac weic zuangx jiu-baang guaax hnyouv. Mienh muoz-doic aac, naaiv mbuo za'gengh maiv bei Baulo buangh taux naaiv deix sic nyei ziangh hoc, ninh se hnangv haaix nor douh. Mv baac Baulo hiuv duqv mbuo Giduc Mienh se hnangv haaix nor mau, hnangv haaix nor kuonx hnyouv, weic zuqc naaic se m'daaih benx ninh ganh sic jeiv nyei mau yaac nzauh kouv. Mbuo longx-longx nyei zaah mangc buatc gorngv, Baulo ceng-hlo nyei sic se benx dongh ceng-hlo nyei mienh nyaiv, maiv oix gorngv taux ganh mau nyei sic, maiv mangc faix ganh. Mv baac Tin-Hungh hiuv gorngv Baulo gorngv zien nyei taux ninh buangh jiex nyei. Hnangv mbuo duqv doqc yiem 30 taux 31. Weic naaiv maiv maaih haaix dauh haih gaamv duqv hnangv Baulo nor gorngv, ninh weic kuv fienx hnangv naaiv buangh jiex naanc zingh. Mbuo ganh yaac yiem njien-youh taaih-baengh haic nyei deic-bung fu-sux Ziouv. Mbuo yiem nyungc-nyungc maaih nzoih nyei deic-bung, mbuo zungv maiv bei taux weic Giduc buangh kouv ga'naanh nyei siem zingh. Jiex mingh 32 taux 33 yiemc, Baulo aengx gorngv, ninh zoux Giduc nyei bou weic kuv fienx buangh jiex daaih nyei sic se hnangv naaiv. Yie yiem Ndaa^matv^gatc Zingh wuov zanc, yiem Aa^le^tatv Hungh nyei buoz-ndiev nyei saeng-ziouv paaiv baeng zuov zingh oix zorqv yie. Mv baac maaih deix mienh longc domh mbaatc bungx yie gan zingh laatc nyei fong muonh njiec. Yie ziouc biaux ndutv ninh nyei buoz-ndiev mi'aqv. Mbuo buatc yiem Gong-Zoh da'juov zaang 23 taux 25 yiemc gorngv taux Baulo goiv hnyouv sienx liuz, ninh yiem Ndaa^matv^gatc, fai Gatc yaac duqv, ninh yiem Ndaa^matv^gatc Zingh jiez gorn zunh kuv fienx wuov zanc, ninh zuqc buangh hoic maengc nyei sic. Yiem wuov maaih camv dauh Yiutai Mienh gox yiem Aa^le^tatv Hungh nyei buoz-ndiev nyei saeng-ziouv zorqv Baulo. Ninh mbuo daav nyei za'eix Baulo hiuv mi'aqv. Wuov deix mienh ziangh hnoi ziangh muonz zuov jienv zingh, zuov jienv wuov zingh gaengh oix daix Baulo. Mv baac maaih muonz Baulo nyei sai-gorx longc norm mbaatc bungx ninh gan zingh laatc nyei fong muonh cuotv ga'nyiec ziqc zingh mingh. Baulo cingx daaih biaux ndutv ninh mbuo nyei buoz-ndiev. Naaiv yaac benx diuc gamh nziex yaac nyaiv haic nyei sic. Yiem Ging-Sou biux mengh taux Baulo yietc seix maiv duqv hitv yiem longx nzueic haic nyei kaeqv biauv. Mingh taux haaix yaac zuqc mienh daanh fai mangc faix ninh. Maiv gunv hnangv haaix nor, ninh maiv longc maengc nyei nzipc jienv zoux kuv fienx nyei gong, ei jienv Ziouv Yesu paaiv ninh nyei waac zoux. Da'nyeic Ko^lin^to 11 zaang se hnangv naaiv nor gorngv taux Baulo nyei maengc hnangv mbuo duqv doqc duqv gorngv jiex daaih. Setv mueiz yaac oix bun mbuo lomh nzoih, mienh muoz-doic aac, bun mbuo lomh nzoih nyiemc gorngv, Ziouv Yesu aac, tov meih tengx yie sienx wuonv kaux wuonv meih. Tov meih tengx yie haih hnangv Baulo nor ziepc zuoqv nyei fu-sux meih. Bun mbuo gorngv, Aamen.